Уажәшьҭа итрадициахеит есышықәса Аиааира амш аламҭалазы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аибашьра атематика иазку аԥсуа сахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи русумҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Араҟа иааизакны ицәырган 60 усумҭа инареиҳаны. Аҭыхымҭақәа рҿы еиуеиԥшым астильқәа рыла иаарԥшын аибашьра атематика. Азал аҩбатәи ауадаҿы ицәырган асахьаҭыхыҩцәа қәыԥшцәа русумҭақәа. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа аусмҩаԥгатә иаҭааз асасцәа ирзеиҭалҳәеит аҭыхымҭақәа рҵакы, насгьы иазгәалҭеит, аибашьра амшқәа раан аинформациатә блокада аԥыхразы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа Урыстәыла еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа ишрылахәыз. Ара иҟоуп иара аибашьра анцоз аамҭазы иҟаҵаз апортретқәа, ажәылара амшқәа рзы иҟаҵаз. Егьи ацәыргақәҵатә зал хәыҷы аҿы асахьаҭыхыҩ қәыԥшцәа, урҭ русумҭақәа иаҳа аҭынчра иазырхоуп. Убри аҟнытә абри иахьатәи ацәыргақәҵа иаҳнарбоит аибашьреи аҭынчреи ирыбжьоу ацҳа, ирыбжьоу, иаанарԥшуа афилософиа. Аибашьреи аҭынчреи агәалашәара асахьаҭыхыҩцәа рҟазараҿы аҽаԥсахыргьы, иара абри атрадициа ааныжьтәуп, есышықәса имҩаԥгалатәуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан имаҷмызт зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз асахьаҭыхыҩцәа. Иҟан аибашьра ашьҭахьгьы имаҷымкәа иналукааша аусумҭақәа аԥызҵаз. Урҭ иреиуан Заур Аџьба, Сергеи Габелиа, Тариел Амԥар. Иахьа ицәыргоу урҭ русумҭақәа ахьтәы фонд иахыԥхьаӡалоуп, изныкымкәа аҳәаанырцәтәи ацәыргақәҵақәагьы ирылахәхахьеит. Аԥсуа жәлар агәаҟра ианҭагыла, асахьаҭыхцәагьы ирылшоз рхы иамеигӡакәаны Аԥсны ахьчара азын игылеит. Иаҳҳәап, абжәы асахьаҭыхра училище аҟынтә 15-ҩык ҳастудентцәа аибашьраан иҭахеит. Иахьа зыԥсы ҭоу иалахәыз урҭгьы рџьабаа даара ирацәоуп. Асахьаҭыхцәа ирылшаз уамашәа иубаратәы иҟоуп. Аиааира амш иазку аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа иаҭаар рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Уи аус аулоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.